Amma zuwa kélanne, honó hóraf kas gorénne, en goijjé zai saá de októr mazé górottu hánar abas aiyér. Hozorot Umar Faruk rodiyallahu taala anhu formadde, "Ó bura ama, e górottu kiyólla hánar abas aiyér?" Hétunor mazé maiyafua formadde, "Tuáñre ki báiye, tuáñr hame tuñí zoogóiye na, tuáñttu kiyólla añí fusár gorá forer?" Arobostánor maiyafuainde abas rasta no óito. Manúic ókkol dilor mazé bóra gáiye fán, dóro gorí hotá hoitó, abbar fisóttu hotá louthá no loi fán. Hétunor mazé Hozorot Umar Faruk rodiyallahu taala anhu formadde, "Ó bura ama, añáre hoit faribá, kiyóre forac no goríyum?" Hétunor mazé Hozorote Umar Faruk rodiyallahu taala anhu formadde, "Hodá aziya mor gura gura masum ól, hoiddin foijjonto waic, kintu zibá niki decór murubbi asé, Amirul Muminin Hozorot Umar Faruk rodiyallahu taala anhu, añí háliya kiyamotor maçor mazé ibálla kes kuliyum, ar zodi honó uggwá fua duniyattú mittú óiye de óile." Hoddin háre uwá? Hotá hoddin háre? Hotá buzá foribó. Hozorot Umar Faruk rodiyallahu taala anhu formadde, maiyafua Hozorot Umarore no sine, hétunor mazé Hozorot Umar Faruk rodiyallahu taala anhu formadde, "Ó bura ama, Hozorot Umar hódiba de biyosto táke, ibáre one zaiyóre zodi hoitá goi, Hozorot Umar onor hélaf no goittó né?" Hétunor mazé maiyafua juwab dedde, "Tuñí poigamboror hádis no zano né? Poigamboror lo tuñí no zano né? Poigamboror kanun tuñí no zano né? Zibá duniyair mazé boro bone, ibáttu fottí góror, góror, góror zai zai hóbor giri luwa foré de yián tuñí no zano né? Tuñí hádis no foro né?" Háre bokot de uwá? Hozorot Umar Faruk rodiyallahu taala anhu bokot de. Hétunor mazé Hozorot Umar rodiyallahu taala anhu, "Bura ama, añí kai buli añí oníkkare forkac no goijjum." Toratori zaiyóre Baitul Malor zimmadar zibá dorwan accíl Aslom, "Ó Aslom, toratori añár logge bosta lo, uggwá sogol zoraiyóre gusto lo, inor unubanor kessú zade rucon fiyas tel tul lo, loiyóre añár hanor mazé tuli do. Aziya adda zomane sóol in añár átot do." Hétunor mazé Aslome dhak maredde, "Ó 22 lokkó maincór munif, aziya oneker handot loiba aite aite, hóbordar, ei Aslom, háliya kiyamotor maçor mazé añí aziya Umarottú ze sual goríbo, tuñí Aslomottú sual in no goríba. Yíanolla buli aziya añár hanor mazé tuli do, añí ziyán zai yíanor mazé añár muntu, tuñí añáre ekkána gorí foóñt do." Hozorot jonab Umar Faruk rodiyallahu taala anhu handor mazé bosta loi, bura manúic ken ikká foitto sar, ken ikká foitto sar, en gorí gorí zai, ó bura amar góror mazé zai, "Bura ama, one añtha fago, añí torhari fagai di." En hoiyóre Hozorot Umare sular mazé óinde doktor mazé sukor faní aiyóre dari mubarak bizi giyé, subhanallah. Alaka faní laibo, gola giyé giyé. Mogoror baade boyan gorí aiccí. Háiliyó waz ot, eçé to honó cómo nai. Gola borbad giyé. Tóile mor holizar tukurar bái bondú ól, fordanocin maa boinain, Hozorot Umar Faruk rodiyallahu taala anhu toratori zestor mazé torhari faádde, salon faádder, hétunor mazé ó maiyafua ruthi fagaiyóre, zottor mazé hanot de fuain ore gúmottú tuli diyóre, Hozorot Umar rodiyallahu taala anhu gusto loiyóre ruthi hábai fela sar. Aslome dhak marer, "Munif, fozoror jomator cómor, zoldi aái zaile bála no óibo né?" Hétunor mazé Aslomore hoódde, "Ó Aslom, añí ottún foijjonto góttu neiltam no, zettún niki fuaindor hána, hánar zagar mazé zettún kúci no ói, awaz diyóre háñci no uçé, ettún neiltam no." Hétunor mazé Hozorot Umar Faruk rodiyallahu taala anhu gura fuain inore gúmottú tuliyóre hána hábanor baade fuain zottor mazé aiccé. Hétunor mazé Hozorot Umar aste gorí neeli ai nomazor mazé tíya giyé goi. Nomaz foronor baade formadde, "Ó mor focacon ól asó né?" Así engori tin daze mane át tuille, tinnúa daze fulic zai. Folana zagattú ekkán síragor gór asé de maiyafua ibáre. Tuáñra ehón tinó zone zaiyóre gereftar gorí añár mojlisot mali aiyó. Ó hone hoódde? Hozorot Umar Faruk rodiyallahu taala formar. Hétunor mazé Hozorot Umar rodiyallahu taala zottor mazé hoiyé, tinnúa daze mane focacon fulic ól zaiyóre maiyafuare hoódde, "Ó maiyafua, Hozorot Umaror ordar. Ehón neeli ai, Umaror dorbaror mazé tuáñttú házir ówa forer." Hétunor mazé maiyafua dhoraiyóre dile dile hañdedde, "Ó Allah, háliya manúic ibáre hotá no buzáito laiggílam. E manúic ibá zaiyóre hone Hozorot Umarore lagai diyé né hoi no farom. Aziya more hon mara mare hoi no farom." Hondilla dhorar? Hétona ma ibá dui átor mazé duwá fua loiyóre, aste aste zettór mazé hañdi hañdi aiyóre, mojlisor mazé golor gái de októr mazé Hozorot Umar Faruk rodiyallahu taala dhak marer. Ó mor holizar thukra dustó ahbab ól, ó sahabaye keram ól, e maiyafua ibáre sáñddi felo, sáñddi felonor baade Hozorot Umar Faruk rodiyallahu taala matáttu fori kúli felai, matá ma golat mazé beraiyóre, ó bura ma, añáre ekká Modina Corif golti golti loi zaiyóre ekká sesó na. Háliya kiyamotor maçor mazé zodi Allar muúntu zodi sual goré de, añí Umarottú háliya zalem boni, kosurban boni ar házir ówa foribó. Hozorot Umar Faruk rodiyallahu taala anhu zettór mazé hoiyé, sáñti óle bafedde, Umar háliya sokkor dil de októr mazé maiyafua ibár ki obosta deikké de óibo, aziya hon maramari hoi no fari. Kintu Hozorot Umar rodiyallahu taala anhu nizor fori ibá kúliyóre, Umaror golar mazé bañdiyóre, ó bura ma, añáre Modina Corif golti golti ekká sesó. Hétun ma dhak maredde, ó mor focacon ól, hazirin ól, añár sombeda zemani hélafotor ham no soler, tuáñra honikka toiyar asó né, añár hélafot tuáñra gozolibálla? Hozorot Umar Faruk rodiyallahu taala anhu Allar hondilla dhoraiyé, hétolla Allah dhak maredde, يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله. Ó mor dhorode bonda ókkol, añáre dhorode bonda, añáre tuáñra dhoro. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته. Tuáñra añáre zeddúr dhoro no hoga, zeddúr dhoro. ولا تموتن, tuáñra no moijjó, إلا وأنتم مسلمون, tuáñra morot óile musolman boni moro. Subhanallah. Aziya Hozorot Umar duluk ettór hasti ói zodi, aziya maiyafuar hók foóñsai no fare de yíanolla, aziya hainte hainte, aziya zodi golar mazé rosi bañdiyóre, fori bañdi zodi golti golti señzaite hoódde óile, ó fordanocin maa boinain, aziya decór mazé dhoóñr golaite manúic ól, gorib gondare zulum goridde, aziya bái bondure zulum goridde, kiyamotor maçor mazé aññí dónolla kes no gulibó né? Kes gulibó né ki no gulibó? Hozorot jonab Rosule Korim sallallahu alaihi wasallamor Kholifatul Muslimin Hozorot Siddik Akbor rodiyallahu taala anhu ek din endilla mezor mazé ekkán hot lekíyé, ze manúic Allar rastar mazé zaiyóre cóhid ói giyé goi, zibáre faliye honikka nái, héndilla 10 maincór nam lekíyore, falan Abdullare mosót nei faribó, Andaze Hásanore bosóre faribó. Endilla hoi hoi 10 maincór nam leikké, kintu uggúa bura maiyafuar nam no leké. Hozorot Umar rodiyallahu taala anhu Siddik Akboror góror mazé foóñiccé de októr mazé, mezor mazé ekkán lamba hagos dahá zar. Hagos yián fori saádde, 10 zonore, 10 maincóre gosái der, kintu uggúa maiyafuar nam leká no zar. Hozorot Umar hoódde, maiyafua ibá añí sini, thík asé, ibáre añí hédmot goijjum Allar razi goríballa. Hozorot Umar Faruk rodiyallahu taala anhu fozoror nomazor baade maiyafua ibár góror mazé zaiyóre hoódde, bura ma, duargán kúli de, onor hédmotor mazé añí aiccí de, onottú zedún zorurot lage fura gorí dibálla aiccí. Subhanallah. Hétunor mazé maiyafua dhak maredde, ó dazamani manúic, aziya tuáñr agottú ezzon aiyóre more hédmot gorí giyé goi. Hóde manúic hondilla, hondilla lamba né baçi añí to no sini, manúic ibá hondilla añí to no zani, kintu kamrar bútore añáre dhukiyóre fukka dito hoiyé. Añí fuk di aiccilam, yar baade ibáye zedún safai gora fore, zedún hédmot gora fore, beggún gorí raste gorí neeli giyé goi. Manúic ibá lamba baçi, aziya eddur lamba eddur baçi añí no dekí, subhanallah. Hozorot Umar hoódde, aziya no faillám de no niya. Ibá hon manúic ólo tontú no faillám. Tarfor din zettór mazé óiye, héndilla tahajjudor agottú zai sar. Edin dhak maijjé, edin hoódde tuáñr agottú aiyóre añár hédmot gorí giyé goi. Hóde aziyó to no faillám. Yar agor din aró age aiccé, edinó no fare, hóde aziya górot no zaim. Ibá hon manúic saá foribó, hámaha manúic ibáre dóra foribó. Eén hoiyóre Hozorot Umar fak di di táki giyé goi. Saádde raitor nici nici óiye, aste aste uggúa manúic zaiyóre maiyafuar gólor mazé golér goi. Hétunor mazé Hozorot Umar Faruk rodiyallahu taala dhak maredde, ibá hon le? Hétunor mazé Abu Bakkar Siddik rodiyallahu taala norom tobiyot loi formadde, أنا يا عمر, Abu Bakkar Siddik. Ó Umar, añí Abu Bakkar Siddik na. Ó Amirul Muminin, aziya one eddúr duróttu aiccó de, onor théngor zuta hoçé giyé goi? Ó Umar, añí zodi aiyí de októr mazé cil zaga inor mazé, añí horom fini aiyí de óile, rastar mazé honó uggúa manúic zodi horongor awaz zure zeton ói zagói, háliya kiyamotor maçor mazé añí Abu Bakkar Siddikolla kes no gulibó né? Ki gulibó de uwá? Aijja sentaror barir zoriya zodi uggúa manúic gúmottú tán fai zagói, e manúic ibá háiliya kiyamotor maçor mazé aññí Siddik Akborolla kes no golibo ni? Yíanolla buli ar aññí hórom no fúni, sentar no fúni, aijja dur durottu cílor mazé duk gorí gorí ore e bura maiyafua ibár kesmot aññí aiccí de, subhánallah. Mor holizar tukurá bái bondú, fordanocin maa boinain, aijja Siddik Akbore e dur durottu áñçi aiyé de, théngor zuta no fine de óile, aijja maincór gúm borbad zaibo de engori zodi no gúm borbad óiye de yíanolla. Mor holizar tukurá bái bondú ókkol, aijja bouwani beccót, héndilla musulmani gorá beccót, héndilla zerbola mazi beccót, aijja en baijjé baijjé ore, den dhékka main, den dhékka ban dhékka manúic ólore, Allar oli ólore gúm zaito no dódde, kiyamotor maçor mazé aññí e donolla Allar dorbar mazé kes no golibo né? Óba, kes golibo né ki no golibo? Siddik Akbor rodiyallahu taala anhu zodi aijja dur dur áñçi giyé de hórongor awazor zoriya zodi uggúa manúic zodi gúmottú tán fadde óile, kiyamotor maçor mazé zodi kes golibo de yían dhoraiyóre sentar no fine de óile, ó musolman bái bondú ól, fordanocin maa boinain, aijja nizor fusiyaindóre cádi gorábar cómot mazé, musolmani gorábar cómot mazé, aijja tal bazana di Allar Rosulor sunnotore torok gorí gorí goródde óile, kiyamotor maçor mazé zibá yían baijjar manúic ín beggúnolla kiyamotor maçor mazé den dhékka ban dhékka manúicore kes no golibo né? Ó bái, kes golibo né ki no golibo? Hétolla taráttu Allar dhor accíl, Allar dhor accíl de yíanolla buli tará Allare dhorai giyé, hétolla Allah dhak marer, يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Ze hono banda aññí Allare zodi tuáñra dhoródde óile, zeddúr dhoronor hók asé zeddúr dhoro, ولا تموتن, tuáñra no moijjó, إلا وأنتم مسلمون, moródde óile tuáñra musolman boni moro. Yíanora musolman boni moridde náki Yahudi Nasara dol gorí moridde? Mor holizar tukurá bái bondú ól, Allah Kuran Pakor mazé formar, قل, ai Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuñí hoi do, إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. Allah Rabbul Izzote formar, Hozrote Hubaib rodiyallahu taala anhu, aijja zettót mazé dawot dite giyé de októt mazé kafer ókkole dóriyóre Hozrot Hubaib rodiyallahu taala anhure gasor agar mazé fáñci didde októt mazé Hozrot Hubaibore formar de, Hubaib, tuáñre sári donor ekkán uddecco asé. Tuñí zodi Muhammador gaa mazé keça fúçile kúci engor óile tuáñre sári diya zaibo. Aijja Muhammador gaa mazé zodi tuñí keça fúçile ocánti ódde óile tuáñre fáñci diya zaibo. Ó bái, hoán hotá hoiyé? Diyan, ek lombor mazé tuñí Muhammador gaa mazé keça fúçile tuñí, tuáñre Muhammador gaa mazé keça fúçile tuñí kúci ódde óile tuáñre sári diya zaibo. Muhammador gaa mazé keça fúçile ocánti ódde óile tuáñre fáñci diya zaibo. Hozrote Hubaib rodiyallahu taala anhu aijja Muhammador gaa mazé keça fúçile ocánti óiyore fáñci háiballa toiyar óiye, subhánallah. Sahabaye keram ókkolottu Allar Rosul sallallahu alaihi wasallamor muhabbot dilor mazé ekkán accíl né beci asé, hoó sai? Ekkán accíl né beci accíl? Hozrote Hubaib rodiyallahu taala fáñci der de októt mazé Jibrail Amin ai foóñiccé goi, "Ó Hubaib, tuáñr obosta ki?" Ó, hétolla Hozrot Jibrail aláihissalam formar de, "Ó bái Jibril, añár dustó Muhammadore añár hóbor gán ekká zanai diyo. Añí Muhammador gaa mazé keça fúçile ocánti ói, duniyaittú cóhid ói zargói de hotá gán ekká buzai diyo." Subhánallah. Hozrot Jibrail aláihissalam Allar Rosulor dorbar mazé betaime foóñsir goi. Hétolla mazé Allar Rosule dhak marer de, "Ó bái Jibril, en betaime kiyá tuñí aiccó? Hoó tuáñr dustó Hubaibore gasor agar mazé fáñci diye. Aijja keça fúçile kúci, engori sári der, keça fúçile ocánti óile íbare fáñci der. Íba Muhammador gaa mazé keça fúçile ocánti óiyore duniyaittú cóhid óiye de hotá gán onoré zanaibálla di feçáiye de." Sahabaye keram ól, Allar Rosulor muhabbot ekkán accíl né beci accíl? Hétolla Allah Kurane Pakor mazé formar de, "قل, ai Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuñí hoi do, إن كنتم تحبون الله فاتبعوني." Ze hono banda tuñí añí Hudare muhabbot goitto mone hoór, añí Hudar ronge ronge solto mone hoór, فاتبعوني, ó Muhammad, tuáñre etteba goitto hoó, théngor sul haça, théngor dade nok kaça óite matár sul haça foijjonto tuáñre etteba goitto hoó. Ó bái, hone hoiyé de? Añí hoiyé de náki Allah hoiyé de? Allah keén hoiyé? E Muhammad, hoi do, قل, hoi do, إن كنتم تحبون الله, Ze honó bondattú aññí Húdare muhábbot goittó mone hoódde óile, aññí Húdar ronge ronge solto mone hoódde óile, فاتبعوني, tuáñra etteba goittó hoó. Théngor nok kaçá óite matár sul haça foijjonto añáre tuáñra etteba goittó hoó. Ela añára théngor nok kaçá óite matár sul haça foijjonto huzur sallallahu alaihi wasallamor etteba asé nái, gair koumor etteba asé de uwá? Etteba har asé de? Aziya musolmanor fua, Hozorote Umor Faruk rodiyallahu taala anhu iman no aníbar agottú nizor cúndozzor uore, aziya cúndozzor uore gat kuri loi zaiyóre, fáçar fai mariyóre, gator mazé cóhid gorí felaiyé de no né? Goijjé náki no goré? Yá iman no accíl. Hozorote Umor Faruk rodiyallahu taala anhu eddinna kútba der de oktor mazé kene áñcer, kene hañder. Amirul Muminin, one kútbar oktor mazé kene áñcor, kene hañdor hotá ando buzí no faillám. Hétonor mazé Hozorot Umor rodiyallahu taala anhu duní sukor faní eri di formadde, ó holizar tukrar bondú ól, aziya tuáñra zodi añár hékayot buzó de óile, aññí faça kuailla Umor zodi tuáñra hékayot buzó de óile, tuáñra guzori hañdiba. Toi aññí Islam din kobul no goríbar agottú iman uore mehénnot no goillám de oktor mazé, añtha loiyóre uggúa Allah banailam, nauzubillah, añtha loi uggúa Allah banailam. Cítanor mazé íba dari tíya gerai dilam. E Allah, aññí gúm zair, ar zodi honíkka hoór de óile tor uore obosta óibo, hóbor óibo. Eén gorí raite netti de oktor mazé unduna nak saiyóre hoór mari diyé, aññí íbare hoóidde toré aziya kóma goijjí, háiliya zodi moró de óile toré aññí fanír mazé bizai di saba hái felaiyum. Hone hoiyé de uwá? Hozorot Umor Faruk rodiyallahu taala anhu yá iman no ané. Hén hoónor baade, tarfor din zettót mane itti buijjó ólor matá zettót mazé undunar hoór maijjé, yá ottót mazé aññí íbare biza diyóre hái felaiyé, hondilla bekuf accílam. Aññí hondilla ki accílam? Iman no aníbar agottú hondilla bekuf accílam. Ar iman no aníbar agottú aññí hondilla zalem accílam. Ar uggúa keén cúndor zazar fua, nanare barar mazé beraito loi zar buli hoi, fisóttu façar fai loi, aziya zaza aññí gat gorí aññí zurba felai de, aññí gat gorí aññí zurba felai de, eén goitté goitté zettót matá matá óiye, zerfua niyóre meçi lodde ottót mazé aññí matá zai fai mari di felaiyí. Hétonor mazé zerfua dhak maredde, "Ó bazi, añár mammattú tui aste gorí nanare ma beraito loi za fon gorí ainno de. Añár mar beci ador zazar fua, aññí onore baf no dhakile no dhakiyum eri, añáre ekka sári di felo, suge zeikka zeikka zaiyum boi, kintu añár zannan ekka boccic goró na." Hozorot Umor Faruk rodiyallahu taala anhu e hotá no fúniyóre arekbar bari maijjé de oktor mazé matá zai foriyóre cínar mazé rokto foijjé goi. Hádikka kútba der de oktor mazé, nizor zerfuare maijjé de, imanor héddas, iman sára accíl de oktor mazé, yián monot uçiyóre kútbar mazé guzori guzori hañder. Mor holizar tukra bái bondú ól, iman no aníbar hálotor mazé 70 cirik ól gorí felaiyé, kotol ól gorí felaiyé, kintu iman anór fúañti fúañti Hozorot Umor Faruk rodiyallahu taala anhu aziya Baitullar mazé Allar Rosul zai no fare de oktor mazé Umoror fúañti zaiyóre Baitullar tuwaf gorí faijjé. Óba faijjé náki no fare? Iman hoó ciz yián ekkena dorhar, beci dorhar. Aziya góror talim, Hozorot Umor Faruk rodiyallahu taala anhu, aziya Umor ibne Hottab, aziya Hottabor zerfua Fatema, íba loi zamai loi zettót mazé Kuranor hádisor talim gorer mazé solor de oktor mazé, gótona lamba asé. Umor rodiyallahu taala anhu zai foóñiccé goi, nizor bóinore maronor baade, gótona lamba asé. Aziya Kuranor talim fúniyóre Allah Robbul Izzote Hozorot Umorore hedayot di, aziya Islam dinor serak banai diyé, subhanallah. Hétolla góror talim ekkena dorhar né beci dorhar? Mor holizar tukra bái bondú ól, góror talim ekkena dorhar né beci dorhar? Hozorote jonab Rosule Korim sallallahu alaihi wasallam Allah direct hoi diyé de, "Muhammad, tuñí hoi do, إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله." Ai Muhammad, hoi do, honíkkattú zodi aññí Húdare muhábbot goitté mone hoó de óile tuáñre etteba goittó. Mesal buzó. Manúic uggúa Saudi, húdar no maittó, matilé hotá lori zaibói goi. Manúic uggúa Saudi Arabottu aiccé, aái baade bondú bañdób hoódde, "Ó Abdullah bái, añárar uggúa hána tána no háibe mane?" Maáre ze hoódde, "Ó ma, añár bondú bañdí añáre uggúa hána hábaito hoór." Hoódde, "Hút hábaile ki ocubida asé?" Tóile, "Ó ma, añáre 50,000 goi thiañ do." 50,000 thiañ loi zai bazarottú emon gusto loiyé 40,000 thiañ di. Yar baade uno mazé fiáñs tuwé za lage 10,000 thiañ loi, boska uggúa loiyére dor mazé ton ton kara hoódde, añár gó sinón de hoódde sini, hoódde hodún der 50, 100 thiañ diyum, honikka no lois, mazé ekka foóñsai diya. Añí ekka bondú bañdór dawot diyí. Ibáye boskat ki no bañdé, muk no bañdé, rasta to hóraf. Ikká dikká zaraite zaraite górot foóñsite foóñsite mal beggún céc ói giyé, gusto to rastat tori giyé goi. Ite zaiyére foóñiccói. Foóñsi baade uçán mal hoçé re, tor ki mal hoçé kine hoiyum, tui fisóttu tuli de, gari sola loi giyé goi. Gariola loiyóre fua loi zetót huzia der, maye baáttu niyéliyóre hoódde, "Fut, gariola uggúa loi huzia diya foribó né, dui sair fañs tiya barai dise na." Ín mata bota hotá né, izzotor nuksan no óibo né? Ó ma, dui sair fañs tiyar hotá hoiddé no, zedún mal 50,000 tiya dilam, beggún hoçé félai diyé tuáidde. Ó fut, duwá tiya loi zodi ekkán cútuli zodi muta bani diti, aziya tor mal ekkána nuksan no óito. Nuksan óito? Yá yó Allar Rosul sallallahu alaihi wasallam formadde, ó bonda, tui zedún ebadot goribi gor, foila asmanor mazé uçí fusar goribo, íba Islam din, Islam din né? Íba Islam dinor amol né? Yó toma fusar goribo, íba Islam din. Dutiyo lombor mazé uçíbo de oktor mazé íba nobir sunnotor etteba goriya né? Hodo nobir sunnotor etteba goriya no, hétun ma félai di félaibo. Félai dibo né ki no dibo? Yá yó huzur sallallahu alaihi wasallamor sunnot loi zodi tuñí gira no do dóile ebadotor mazé, tuñí zedún ebadot goriba goro, ó gariolar mal ze rasta tori giyé goi man, sompunno mal tuáñttu fori zaibo goi. Ebadot beggún céc ói zaibo né ki no óibo? Hétolla Allah formadde, "Kul", añí Muhammod hoi de, "in kuntum tuhibbunallah", ze hono bondattú añáre muhábbot goitté mone hoó, añí Húdare muhábbot goitté mone hoór, "fattabi'uni", tuáñre etteba goitté hoó, "yuhbibkumullah", añí Húdare etteba goijjé mane óibo, "wa yaghfir lakum", añí maf gorí diyum, "zunubakum", tarár guná ólore, "wallahu ghafurur rahim", añí Allah guná maf gorí de Húda no ni. Allah maf gorí dibo né ki no dibo? Aziya musolmanor fua góror mazé taalim nái de yían olla. Aziya góror mazé taalim táito, añár fuar matár mazé sul haça Hindu de, kaferor dóri óiye de, añár fuar daze sárt fina kaferor torika óiye de, añár fuar daze mane solsola kaferor torika óiye de, añár górot zodi taalim táito, añár fuar matár sul haça Foigambor sallallahu alaihi wasallamor torika loi óito. Óito né ki no óito? Mor holizar tukra bái bondú ól, uggúa maiyafua, besara beci cesta gorer fordar bútore aníballa. Matár hol luwai no farer, burha finai no farer. Hétonor mazé imam sáb huzurore hoódde, imam sáb ze, añára miya bibi duní hójot zaiballa tikot kattí, nizor bibi uore azzú lage de ekka matár loman diballa, burha finaiballa hójot tikot kattí. Zettót matár de burha finiballa hoiyé, tikot duniyan façi félaiye. Burha fina uore ki façi félaiye? Tikot duniyan façi félaiye. Hétonor mazé imam sáb huzur hoódde, imam sáb huzur, añár bibi uore añí ekka matár mazé numan diballa, burha finaiballa azzú lage, hójot tikot kattí, hé tikot duniyan façi félaiye, ehón ki gora zar? Ibare kibábe añí fordar bútore aní faijjum, ki goille bála óibo? Imam sábe hoódde, Gofur báiyor mazé taalim soler. Fottí zamane buidbar ba bicíbbare, cúkkurbare góror mazé mosturator amol soler. Ibare mosturator amolor mazé fúccuca fúccuca honó dile dibar. Gofur báiyore dhakiyóre hoibá de, ibar bibire, e maiyafua ibá aile mottor beggúne ekka rusule zamo gore man, kodor gore man, cúman man, beggúne ador gore man. Ó boin boiyó, tuñí aiccó de hotó bála lager, alhamdulillah. Fottí aiccó na. Hé, engori zodi fottí zone ibare tula de, zodi bála baicce, híba mojlis zoma óiba de, en hotá ókkol cúru goijjé imaner daher. Aziya duniyait ahérator hotá ókkol cúru goijjé, fordar hotá cúru goijjé, imani hotá ókkol cúru goijjé. Maiyafua fúinte fúinte zettót mazé 1 gónta foijjonto fúinne, fottí maiyafua zettót mazé burha finí zargói ibar góttu no uçé. Ó boin, no zaiba goi né? Hoó de ó boin, keéngori zaitum? Allar dor hoide ói giyói, beggún uddá mui dade burha loi zar. Mui keéngori uddá zaitum? Tóile boin burha añáttu uggúa loó na. Hé, engori Gofur báiyor bibiye dade burha uggúa fin cúndor finai diyé, hát thaim mouza finai diyé. Sodúri sáb gari loi rastar mazé tiyariyé, fottí zonor bibiyain zargói, kintu añár gaka no aiyér. Engori zai sár de októr mazé Gofur báiye hoó de, "Bái, tuáñr bibi aiyér, aiyér, ibá aiyér tuáñra." Engori zettót mazé burha finné deikké, matár loman zettót deikké, toratori bazarot loi zai, hala burha diyóre, hát thaim hát mouza diyóre, góror mazé golar de októr mazé, Allah Robbul Izzotor hañsé sóidar torike, subhanallah. Aziya taalimor zoriya fordar bútore goille né ki no goille? Kiyór zoriya goille de uwá? Taalimor zoriya. Mor holizar tukra maa boinain, aziya taalimor no zonor zoriya iman banai no farodde, imani hotá no buzodde. Hozorot jonab Rosule Korim sallallahu alaihi wasallamor Baitullar mazé Fijittu uggúa maiyafua aiyóre Baitullar mazé nomaz foré, 1000 mail durottu. Example, ar estemat giyé de, estemat de zamani pak zubanottú mui nokol gorór modde. Estemat mazé iye Cisiyanar boyan goijjé. Hétonor mazé rana zottó bari maijjé. Allar Rosule formadde, "Ibá hon le?" "Ana ya Rosulullah." Hoto tui ranot ká bari maror? Fijir mazé añár fua gúmottu uçíyore hañdedde. Añí ranot bari mariyore añár cúamire fua loibálla kat telifon gorídde. Ó bái, kiyót bari mari? Ranot bari mari. Hétonor mazé Allar Rosul sallallahu alaihi wasallame, Allar Rosule formadde, "Ya Rosulullah, añí zodi mittú ói de óile onottú añár zonaza diya foribó. Allar Rosul sallallahu alaihi wasallam formadde, fañssán cizor hotá Allah honó foigambore foijjonto no hoó. Tui hoñtte moribi, zor hoñtte dibi, hoçé táibi, hoçé loibi, honnát moribi, iín Allah bade kiyó no zane. Aññí keéngorí tui moribi de yián hoi faijjum? Ya Rosulullah, aññí zedin Baitullah mazé aiccúm, hédin one buzíba de aññí duniyattu mittú óiyi. Bout din baade maiyafua íbare Baitullah mazé dahá no zar, hétunor mazé Allar Rosulottu zana óiye. Hozorot Siddique Akbor rodiyallahu taala anhu, Hozorot Umar rodiyallahu taala anhu, Hozorot Umar Faruk rodiyallahu taala anhu, Hozorot Usman Goni rodiyallahu taala anhu, Kholifatul Muslimin sairó zonore dhakiyóre hoódde, "Ó Abu Bokkor, añár mazé fijjé maiyafua zonot zaiba né?" "Ya Rosulullah, zaiyum." Hoódde, "Añár sair dorgón, sair gunottu sair zone dóro." Dóronor fúañti fúañti sekendor mazé Allah fijjé maiyafua foóñsai diyé, subhanallah. Hoçé foóñsai diyé uwá? Allah taala sekendor mazé hoçé foóñsai diyé? Biman laiggé, kár laiggé, kessú no lage, foóñsai diyé. Saádde maiyafua uggúa zonaza loi aiyér. Hétunor mazé fusár gorí diba hon maiyafua? Hoódde fijjittu Baitullah mazé zaiyóre nuwás foittó de maiyafua íba yá. Allar Rosule formadde, "E maiyafua íbare aññí honó zonaza di faijjum né?" Hoódde fariba. Allar Rosul sallallahu alaihi wasallam zonaza donor baade dofon der októr mazé en agun zolodde, en agun zolodde, maiyafua sóijjo gorí no fari kejja gorí kadde. Allar Rosul taajjub ói giyói, en uggúa buzurgor maiyafua, íbare engorí óinor mazé kiyólla furedde? Hétunor mazé Allar Rosul sallallahu alaihi wasallam formadde, maiyafuar zamai uwá honna, cúami uwá honna, ekká dhaki do. Zaiyóre thani ainné, "Abdullah, tuáñr bibiye tuáñre honó hoctho toctho dil de asé né?" Hétunor mazé formadde, "Ya Rosulullah, guzori kañdi uiththé. Háyator mazé añár bibi añár beyadobi no goré. Aññí honó dhagottu aidde óile toratori añár théng fo théng duwaiyóre, nizor sul loiyóre toilale fusi loiyé." Toi engorí ke jahannamor agunor mazé zoler. Ya Rosulullah, íbattú eddin delivari ór. Aññí dhak maijjí, íba gusolar mazé faní taní beggún somponno nal gorí aijjé. Ó Hasina hoi dhak maijjí de októt íba añáre no mate. Añáttu ekká dilor mazé hoctho aiccé. Yíanolla bálla íbare Allah jahannamor agunor mazé zoledde. Hétunor mazé Allar Rosule formadde, "Tuáñr bibire ekká tui kóma gorí do, maf gorí do." Maf gorí donor fúañti fúañti jonnotor mazé gúrafira goré, subhanallah. Mor holizar tukurar maa boinain, aziya aiyér de one zodi nizor cúamire naraz gorí de óile, aziya nizor cúamir kamrar mazé guli beccót, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu" guli de óile, Allah tuáñre 2 lak neki dibo, 1 lak guná maf gorí felaibo. Allah dibo náki no dibo? Hétolla hoillar tukurar maa boinain, aziya aiyér de one zodi e daigondar sókole manúic ólor góre góre zai zodi maiyafuaindóre din no buzai de óile, maiyafuainde din no buziyóre baáre neeliyóre hañththañthi no goríbo né? Baáre neeli hañththañthi goríbo náki no goríbo? Iín duc ki maiyafuaindór náki añárar? Duc kár? Hétolla Allah formadde, "Ya ayyuhallazina amanuttaqullaha." Ó mor banda ókkol, more dhoro de banda ókkol, haqqa tuqatihi, tuáñra to zeddúr dhoro na, ar hoga zeddúr dhoro, wala tamutunna, tuáñra no moijjó, illa wa antum muslimun, morot óile musolman boni moro. Añárattú ki boni mora foribó? Musolman boni mora foribó. Iman, iman hoóde beci dorhari ciz. Hozorote jonab Rosule Korim sallallahu alaihi wasallam, Habib ibne Malek, Allar Rosulor hátor mazé iman ainné, thaim beci muktosor, hétolla añí hotá céc gorí dir. Habib ibne Malek, huzur sallallahu alaihi wasallam hátor mazé iman ainné, imane din cíkiyóre górot zadde októr mazé Habib ibne Malekottú uggúa mazala zerwa accíl, hát théng ekkán nái. Hétunor mazé Habib ibne Malekor zerware Allar Rosul sallallahu alaihi wasallam zai formadde, "Ó Habib ibne Malekor zi, tor baf añár átor mazé iman ainné, 12,000 lockor fúañti beggún añár fúañti, tor dada tor bafor fúañti iman ainné añár átot. Tui zodi e kolima cáhadotor fiyala fiyó de óile, la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah, ashhadu an la ilaha illallahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu." Tui zodi cáhadotor fiyala fiyó de óile, Allah Robbul Izzote tor karigori báiye tor hát théng sairé boccíc goríbo, subhanallah. Tor hát théng sairé boccíc goríbo. E maiyafua foronor fúañti fúañti Allah Robbul Izzote e maiyafuar hát de théng sairé boccíc goijjé, subhanallah. Allah fare náki no fare? Ze bekti kolimare foribó, ekine ekhlase foribó, Allah Robbul Izzote manúic íbar zibonor guná maf gorí félaibo. Kolima íbar dam asé náki nái? 100 bosór kufuri gorí baade yó, zibá niki Zulekha onorá beggúne zana de hotá, 80 bosór foijjonto fitolor kúdattú Yusuf alaihissalamore maigge. Ho bosór? 80 bosór. Ek din ne hoódde, "La ilaha illallahu Yusuf najiyallah." Ó Yusufor Huda, añáre ekka Yusufore dese na. Ho bosór baade? 80 bosór foijjonto kufiri gorí baade. Allah sóijjo no goré, hétun mazé Jibril Amine di feçar. Yusuf aláihissalam lockor loi zargói de októr mazé Allah Robbul Izzote dhak marer de, "Jibril, Yusufore dhakiyóre Zulahár loi dola gorí de goi." 80 bosór kufiri gorí baade, aziya íbare fitrar Hudare bad diyóre, añí Rohmanor Rohimore tuáñra dhak maijjé, añí Allah sóijjo gorí no farir, Yusuf aláihissalamore dola gorí de, subhanallah. Allah ekkena Rohmanor Rohim né beci? Hétun mazé Yusuf aláihissalamore zai hoódde, "Yusuf, tuáñre Zulaha dhaker, íba aijjó mori no zagói?" "Ó ma, aijjó táigiyoi niki?" Hoódde, "No, aijjó táigiyoi, tuáñre dhaker." Hétun mazé Yusuf aláihissalame hoódde, "Íbare dhaki angói, íba dhaki noó, tuáñre Allah zaite hoiyé." Muntu zottót mazé aiccé, hétun mazé Zulaha dhak marer de, "Ó Yusuf, aziya toré bazarottú, Misiror bazarottú kini ainní de kiyólla tui zanos né no né? Allah, Allahre ekka hoó, añáre ekka Allah juan banai dibálla." Hétun mazé Yusuf aláihissalam Allahre hoódde, "Ó Allah, Zulahaye ekka juan banai dibálla more arz goitté hoór." Hétun mazé Allah Robbul Izzote kudurotore bebohár gorí 30 boijja juan banai di félaiye, subhanallah. 33 boijja ki banai di félaiye? Juan banai di félaiye. Yusuf aláihissalamore Allah cádi diya faiyé. Mor holizar tukurar maa boinain, aziya añí edde one zodi Allahre sinit dói di gile, Allah Robbul Izzote tuáñrar gaibittú zedún abiyata maiyafuain asé, inor bebecá Allah gorí dibo. Allah gorí dibo naki no dibo? Hozorot Umar Faruk rodiyallahu taala ratiya sair goitte giyé de októr mazé uggwá dud biyarir maiyafua, dud bezi, ozi dud kodún iye, example oba, oma cáre tin baba oiye, at baba faní miyai de. Hétun mazé maiyafua hoódde, "Ó ma, añí edde one faní miyai dile honikka no dekír eri, innallaha ala kulli shay'in qadir." Ó ma, añáre edde one banaiye de uggwá Allah, ziba ziba sairiye de one, keéngorí faní miyai ditam? Keéngorí faní miyai ditam? Hozorot Umore fúniyóre, biyáne hoódde Umoror bibire, hoódde, "Falanar dada dud biyari zar baba, Mubarekor dada mane Abdulláre aní cádi dile behétor óibo." Háre biya dile óibo? Abdulláre cádi dile behétor óibo. Héen hoi, biyáne fozoror mazé dud biyari maiyafua íbare dhaki aní, nizor izzor fuare, Hozorot Umoror fuare cádi diye, subhanallah. Aziya Allahre dhora dibare ki Allah gorib banaiye, naki baccár fuar bibi banaiye? Allah banaiye asé naki nai? Hétolla añárattú háre dhora foribo? Háre dhora foribo? Imanor uore mehénnot gora foribo. Ze bondattú iman táibo, híbar sáñte Allah táibo. Ze bondattú iman táibo, híbar sáñte hon táibo? Allah táibo. Example, maiyafua uggwá 1.5 bosóijja fuare kéla di, maiyafua nomaz mazé niyot bainné, cóitanne aiyóre hoódde, "Maiyafua, tor fua oinor bútore golor goi, toratori fua basai loso na. Tor fuare toratori basai loso na." E maiyafua ekka kiyal no gorer, gour fikir no gorer. Maiyafua Allar loi hotá hoót táigiyé goi. Hoódde, "Huzur, Allar loi hotá hoi fare niki?" Maiyafua ende hoi fare. Keéngorí hoóde? Allar loi hotá hoi fare. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ó Allah, zedún taarifor layek tui. Ar Rahmanir Rahim. Ó faliya Khuda. Ó dada añárar faliya Khuda. Maliki yaumiddin, ó kiyamotor dinor malek. Iyyaka na'budu, añí Allah tui Khudar gulami gorí de. Wa iyyaka nasta'in, tui añáre modot gor. Ihdinas siratal mustaqim, tui añáre siza rasta bái loi za. Siratal lazina an'amta alaihim, ze rasta bái zai añí kamiyabi torfe foóñsi fari. Gairil magdubi alaihim waladdallin, ó Allah, tui Yahudi Nasara rastattú, gumra rastattú, fosadi rastattú, behuda rastattú tui more basa. Amin, Allah tui kobul gor. Allar loi hotá hoiyé naki no? Cóitanne aiyé maiyafuar estekamot dekí, fua uwa loiyóre oinor bútore golai di félaiye. Ehón maiyafua nomaz céc gorí baade Allar hañsé dua gorér, "Allahumma antas salamu wa minkas salamu, tabarakta ya zal jalali wal ikram." En hoiyóre nomaz céc gorí baade sular duare zai sar de októr mazé fua de asé oinor hola loi sular bútore kélar, zora barabar kessú dóna foré, subhanallah. Basai ehón Allah asé naki nai? Hétolla Allar Rosul sallallahu alaihi wasallam formadde, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man kana lillahi kana Allahu lahu", aw kama qala alaihi salatu wassalam. Ziba Allar loi zaibo goi, Allah ibar loi zaibo goi. Ziba Allar loi óibo, Allah ibar loi óibo. Óibo naki no óibo? Hétolla añárattú har zuwa foribo? Allar zuwa foribo. Honikka cánti di no fare. Aziya Ibrahim alaihissalamor oinor mazé félaiye de októr mazé Jibrail Amin loiyóre Mikraj lái, tuáñra añára modot diyum né? Tuáñra ki? Hóde mokoluk, mokoluk, mokoluk nafa nuksan di no fare. Hétun Allah dhak maijje, "يا نار كوني بردا وسلاما على إبراهيم." Allah oinore thánda gorí, 40 din foijjonto Ibrahim alaihissalame tofsire malek edde buzurgani óle, hóde 40 din foijjonto accílam de, añí hóde jonnotor baganor bútore accílam laiggé. Bas ehón. Hózorot Musa nobi alaihissalam 6,30,000 koum loi Feroinnar lockore duñrai loi zargói de októr mazé Nil doriyar muúntu fori baade Allaré dhak marer. Keén hoór? Allaré dhak mare, جدھر جاؤ ادھر دریا، جدھر موڑو ادھر دشمن۔ بتا دیجیے اے حبیبی، کہاں جاؤں، کہاں پھروں۔ Ó Allah, aziya Feroinnar lockor mozor gái, muúntu zale doriya fori giyói, Nil doriya, fisóttu daze mari Feroinnar lockor foror gái. Ó Allah, hoçé zaitam, tui ekká hoi desa na. Hétun Allah formadde, ó Musa, tor átor mazé dibe ki, óde laçi, laçi doriyat mar. Maijjé moto Allah rasta banai félaiye. 12 hándan Allah 12 rasta banai baade, aziya Musa alaihissalamor koumore Allah doriyattún rasta banai far goraiye, Feroinor koumore fanir mazé rasta banai dhubaiye. Ibá hon? Allah asé naki nai? Yá, yá, holizar tukra bái bondú, fordanocin maa boinain. Aziya rasta gáñça ói giyói de, aziya tuáñra maiyafuaindór loi buli, aziya zodi añí Hindu edde Mog boni zaitam boi, aziya añárattú Bormat táa no foitto, tuáñra gum daze masum onolla, fordanocin maa boinaindólla buli, aziya añárattú rasta façi, tuáñrare baza gorí loi loi, Borma decót farai, e decór mazé iman rakíbolla aiccí de, onorá ken rasta gáñça bair ói gila goi. Aziya rasta gáñça, añára imanor mehénnot no gorónor zoriya, añárar maa boinain rasta gáñça ói giyói naki no? Zodi fottí gorí gorí zodi talim solito, fottí gorí gorí imani tozkera solito, aziya maa boinaindottú Allar boi foida óito naki no óito? Ó bái, Allar boi foida óito naki no óito? Hétolla añárattú iman hoóde ciz yián ekkena dorhar né beci dorhar? Iman hoóde ciz yián ekkena dorhar né beci dorhar? Hétolla fottí zonottú imanor uore mehénnot gorá foribó. Zettór mazé añára imanor uore mehénnot goijjúm, héttor mazé Allar rohámot añárar uore aibó naki no aibó? Allar rohámot aibó naki no aibó? Hétolla mor holizar tukra bái bondú ókkol, Allah Robbul Izzote Hózorote Umar Faruk rodiyallahu taala anhu formadde, "Ya Rosulullah, ana azhabu ilal Madina." Ya Rosulullah, añí ekká Modina Córif zaitam. Hoó, tuñí Modina Córif no zaiyó. Ya Rosulullah, añáttu beci dorhari asé de, ekkená zaiyó na. Hoó de zaile foila cúrur mazé ze manúic dóke tuáñttú kotol gorá foribó. Hózorot Umar hoó de, "Faqala naam, ya Rosulullah, ana kotol." Ya Rosulullah, añí kotol goijjum. Zai saádde, uggúa murubbi manúic fori tori baindé, jubba gat diya, sair gonor mazé sairgúa mosolla tháikke. Ehón sairgúa sair gonor mazé luça. Hózorot Umore salam di fusár gorédde, "Murubbi," hoó de, "one ki amol goró?" Hoó de, "Kúda dike azan diliya, nomaz céc mani koza óibo buli, ziyán mazé nomazor thaim ó, hétor mazé fori felom de." Hózorot Umor hoó de, "Enekko buzurg mane keéngori kotol goittum, foila cúrut ken ibá fori gel goiya." Baba sinta gorér. Lamba gótona zeddúr no zai, aibar cómot aste gorí tola córa di félaiye. Fottí luwar fúçattú uggúa uggúa cúoror só bairor. Nauzubillah. Ki bairor? Cúoror só bairor. Hétunor mazé Hózorot Umar rodiyallahu taala anhu formadde, "Ya Rosulullah, one ze uggúa manúic foila muúntu foila kotol goittó, ói manúic ibá kotol goijjí. Añí aziya cót cót manúic kotol goijjí, ér bútore endilla tazi mamela no dekí. Kintu manúic ibá dekónor fúañti fúañti añáttu dilor mazé beci ocánti aigiyói, beci dhor aigiyói goi." Hoó de keén? Fottí luwar fúçattú uggúa uggúa cúoror só bairor. Allar Rosul sallallahu alaihi wasallam formadde, haram geza hái jisimore forwac gorí baade, bura hale bed dóijje de, aziya bura hale bed dóri fori jubba gat diyé de, ibar háyat giyé de haramor mazé, hétolla Allar Rosule formadde, "La yadkhulul jannata jasadun guziya bil haram." Manúic ibá jonnotor kúcbu no faibo, jonnotor mazé dahal ói no faribó. Tóile haram ciz honó zoriya, fottí luwar fúçattú uggúa uggúa cúoror só bairor dóri, ó bái, ekkena musibotor hotá, beci musibotor hotá. Hózorot Ibrahim Adham rahmatullah alai, Allar dhor accíl, "Ya ayyuhallazina amanu ittaqullah." Zettór mazé Allar dhor accíl, Ibrahim Adham rahmatullah alai hójot giyé de októr mazé, adikká de aze kurma mafer de októr mazé uggúa lamba ma kurma foijjé, ibá mafor buli tári hái félaiye, hái félai baade, ek bosór baade abbar hójot giyé de októr mazé, Baitullar kunor mazé góli óri ibáttu ebadot goríbolla mone hoór. E dor baindá no deká, añár siñçir tole luwai táki, zettór mazé mosjidor kunor mazé ebadot gorér, hétun mazé fírista ókkole tozkera gorér de, ibá honnúa hoi faron né, Ibrahim suraiya ari. Gel de bosór hój goitté accíl de októr mazé kurma uggúa sur gorí hái dite eri, Allah e óite tar ebadot kobul no gorér de, biyadob eri. Haram óiye de. Ibrahim Adham rahmatullah alaihi. Allahu Akbar. Hétun amma Ibrahim sáb fúniyóre guzori guzori hána cúru goijjé. Biyáne zaiyóre zibá kurma beccé buri bíbar tuaito zar. Manúic ibá duniyattú mittú ói giyé goi. Ehón fua uggúa amma buá za házar. Hoó fut, yián tó uggúa burá manúic kurma beccé de uggúa manúic hoçé giyé goi. Hoó de ibá añár abbu duniyattú mittú ói giyé goi. Ó fut, añí uggúa kurma háiyi de yián olla Allah añár ebadot kobul no goré. Ekkána meérbani gorí añáre maf gorí de na, añára fañs zonor hók keén gorí ekzone maf goijjúm. Tóile fut añáre fañs zonor yián mazé ekká loi zai na, toré zedún hossá diya óna diyum. Eén gorí fañs zonor yián zai, kurma ibá maf sai, thiañ diya óile thiañ diya foruk, maf sai baade, tar foddin abbar sur gorí yián mazé goillé goi. Hétun amma firistaye hoó de, Ibrahim Adham rahmatullah alaihir ebadot aijja kobul ówa cúru óiye, subhanallah. Añára bazar mazé zai de badam cóna but kini baitta fuçut, fuçut, fuçut gola dite náki no dir? Ó bái, gola dite náki no dir? Mas uggúa toratori tuli loile náki no loir? Ín añálla háram ói náki jaiz óibo? Zodi añáttu iman táito, añí aijja mas ibá tuli loitam né? Ar zon ciz ibá háitam né? Náki háitam? Hétolla iman ekkána dorhar, beci dorhar. Imanor mehénnot ekkána dorhar, beci dorhar. Hétolla fottí góror mazé taalim táa foribó. Fottí góror mazé dawotor ham sola foribó. Ze góror mazé dawotor ham solibó, hé góror mazé din táibo. Hé góror mazé Allar bói táibo. Hé góror fuain de sul haça óite, théngor nok haça foijjonto Nobi sábor sunnotor pabondi solibó. Ó bái, solibó náki no solibó? Hétolla Allah muiyyot donáre, fottí zonore, thaim beci ói giyé goi. Añí honóttu mouka óile hoiyúm, e thaim beci ói giyé goi, añí wazottú, e mogoror baade boyan goijjí, baade honó gola tola báñgi giyé goi, wazor mazé hoite hoite gola báñgi giyé. Tóile Allah toufik dile honóttu hoiyúm buli acá gorí, añára beggúne ekká húlus niyote guná goijjí de inor mon dure toba gorí. Fordanocin maa boin ókkol, onora seton asé de ítara yó beggúne muúntu boiyóre ekkána gorí tobar niyote beggúne ekká Allar hañsé toba gorí. أستغفر الله ربي من كل ذنب.